Shanum, gimana nyanyinya tuh lagi hujan tuh di luar? Rain, rain, go away. Come again another day. Little lah. Ke baba. Jaga dulu dong. Ke baba lagi. Rain, rain, go away. Come again another day. Little num num want to play. Rain, rain, go away. Gimana lah? Nyanyi dulu lah. Ininya gimana lah? Hei, kan di luar lagi hujan tuh, harus pakai payung kata si Joni. Pakai payung. Gimana tuh, ambil payungnya? Ya udah deh. Oh, mata genit gimana? Oh. Apa? Obat. Obat siapa? Obat siapa? Punya Abi atau Bunda?